Assalamu alaikum. Dramé Kanji Santanfara, Sankala Maroon de Truth. N bota audio le lamoyi la. Kumakaŋolu miŋ naata, a kumakaŋolu tembita i ke kuuta. N ŋa a bee lamoyi. Dramé Kanji Santanfara, i la kumakaŋo miŋ bota a kaŋ, a korokita baake. Meŋ fanaŋ be noo ma, a la kumakaŋo beteyaata baake. Bari i ye a loŋ ɲiŋ ŋunuŋunoo meŋ bee be keeriŋ. Ala fo Fatumata Jallo Tambajang ye ko a ye a hakiloo tu Gambia diŋolu to. Ntolu maŋ a fo a be feŋ ɲinoo la de, n maŋ wo fo de. Tay, alhamdulillah. Bari ali si a fo a ye a hakiloo tu Gambia diŋolu to. A ye kuu jamaa baalu dundi ɲoo kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye kuwolu meŋ dundi ɲoo koto, meŋ keta 3 years ti. Ate le coalitionoo ɲiŋ ɲaatonkayaa. Saayiŋ coalitionoo ɲiŋ, itolu le faŋolu naata a feelendi. Saayiŋ i ye miira doolu soto koteke puru ka coalition doo samba naŋ koteke. Ɲiŋ be coalitionoo lookuwo to koteke. Wo coalitionoo ɲiŋ, bari parti doolu ye wolu bee, ye meŋ daa be wo coalition doo kono. Wo partiyolu bee faata le fereŋ. Saayiŋ i ye i ɲaa tiliŋ UDP le, i lafita coalitionoo samba la kaŋ puru ka wo faa, partiyo fanaŋ faa fereŋ, ka n dammaalu fayi ɲoo kaŋ, ka n dundi ɲoo kono. Ɲiŋ ne mu i la feeroo ti. A be coalition doolu fanaŋ ɲaatonkayaa kaŋ teŋ de. Puru i si a fo ko Fatumata Jallo Tambajang ne peresidaŋo niŋ Ousainou Darboe sendi ɲoo kaŋ. Aduŋ ate Fatumata Jallo Tambajang ne tambita wo coalitionoo ɲaato. Coalitionoo meŋ bota jee, Gambia diŋolu mantoorata jee. Coalitionoo loota daliiloo meŋ kaŋ, biriŋ sanji saboo siita, Gambia diŋolu toorata jee, kaŋo meŋ be Gambia diŋolu bulu, i ye a bee tiɲaa moolu bulu. I maŋ soŋ na taamandi la. I naata muru koteke, i muruta Gambia diŋolu kaŋ, i ye semboo waafi Gambia diŋolu kaŋ, meŋ diyaata i ye, i ye a laa Gambia diŋolu kaŋ, i taata bambuluwaa kooma. Nte maŋ laa agreement tambita, tumoo miŋ na itolu dammaa siita, i ye memorandum of understanding, biriŋ i ye a fo i dammaalu siita, i ye a bee diraa ɲoo teema. Nte maŋ laa feŋ si tambi noo, fo mu luwaa le ti. Memorandum of understanding, a fanaŋ mu luwaa le ti. Because itolu le d'accord ta a la, wo le ye coalitionoo londi. Ali kana ɲina jee la, jee le ye coalitionoo londi. Coalitionoo maŋ naa loo a loo a faŋ ye a katama, walla individual ɲoo la ko coalitionoo ye loo, hani. I siita le kacaata, i ye kayitoolu dadaa kaŋ. Kayitoolu mennu dadaata i kaŋ, i ye wolu landi le. Agreementoolu meŋ bee fota jee, a bee laata jee, luwaa le mu. Because ali ye bankoo la luwaa je le. Ali ye bankoo la constitution, ali ye a je le. Ali ye wo landi kara la. Ali loota ali ye fansuŋ constitution draw. Ali ye wo le bondi moolu kaŋ, wo le mu fenkoo ti, wo le mu a tondi, wo le mu 3 years ti. Bankunda mu naa loo 3 years ti na koto. Wo keta, wo folota Gambia le kono. Wo folota Gambia le kono. I ye wo ke palaanoo meŋ fanaŋ kamma, a be jee le de. Wo coalitionoo meŋ ye a londi teŋ, i ka a fo ɲiŋ meŋ na ko 3 years jot na, i ye 3 years jot na, i ye a londi moolu la kuwo kaŋ. I ye a londi moolu la kuwo kaŋ, ali maŋ jee le understand, Gambia diŋolu. Wo moo meŋ ye a londi i la kuwo kaŋ, wo le mu Ousainou Numukunda Darboe ti. I ye a londi ate la kuwo kaŋ. Bari i ye a soroŋ sanji saboo le kono. Janniŋ sanji saboo be baŋ na, ate te politique ke noo la, ate tomboŋ noo la, ate ke noo la koteke. Itolu dammaalu mennu ye coalitionoo loo, wolu le minaa loo la koteke, i ye a ɲaatonkayaa, i ye katoo fayi teema, i ye Ousainou Darboe, i ye a fondi. A si finti noo prison kono le de, wo be ke noo la le. But puru ka a fondi, a te loo noo la koteke, a te guarantee noo la puru ka loo, because a be finti la waatoo meŋ na, a be a tara kampaaɲoo keta fo a pareeta, karte fayoo bi naa. Wo karte fayoo to, a te tomboŋ noo la. A te ke noo la flag bearer ti. So a be muŋ ne keta, a be relax la le. A ye i lamoyi i ma. I ye naa i la ruling taamandi. I ye ɲiŋ ne plan kuwo kono. Ala naata wo le feelindi. Biriŋ i ye a loŋ ko wo maŋ beŋ noo, i ye a loŋ ko wo te taama noo la, i naata muru, i ye muŋ ne ke, wo le mu i naata loo, taata bambu ɲoo kooma. I ko ŋa taa bankoo la luwaa nooma. Luwaa mu sanji 5 le ti. Sanji 5, wo sanji 5 le kartoo ka fayi bankoo kaŋ. Ali ŋa bula wo nooma, ŋa wo taamandi. Ɲiŋ ne mu i la daliiloo ti. Bari i maŋ a wuli nuŋ wo kamma. I ye a wuli nuŋ Ousainou Darboe la kuwo kamma. Bari i ye a soroŋ sanji saboo kono, wo sanji saboo kono a te campagne ke noo la, UDP te campagne ke noo, bari UDP niŋ a la moolu bee, i ye i bee muta le, i bee be buloo kono. So, saayiŋ i be a je la ko, ɲiŋ coalitionoo, ɲiŋ parti woorowula meŋ loota, i be a je la partiyolu meŋ ye semboo soto, wo parti fuloo, wolu le be continuer la ka loo. Adama Barrow ye sii. Niŋ a tara Ousainou maŋ bula nuŋ, donc bii Adama Barrow be sii la le, a ye i bula, itolu ye tambi i ye taa. Ali be i maakaŋo moyi la waatoo la. Itolu le faŋo be Adama Barrow fight la fo a ye jii. Itolu le faŋo be Adama Barrow fight la fo a ye jii. Bari niŋ i ye a je i maŋ a fight noo puru a ye jii, biriŋ i ye a suspect noo, Ousainou naata le doroŋ, wo le ye a tinna i withdraw ta ko saayiŋ m be muŋ ne ke la, n si feeroo meŋ dii la ɲoo la, ɲiŋ bee i ka a meeting ne, i ka sii le i ye a meeting. Saayiŋ m be feeroo meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko m be tafawu la le koteke, ŋa continuer ŋa a fo i ye ko m be taa bankoo la constitution kono le kota, wo le ye a tinna i naata moolu kili, meŋ keta sori baaɲolu ti, i ye wolu kili ne, i ye i samba ne, i ye i dondi, wolu mennu maŋ i bulu baa niŋ i maraa loŋ, i ye kodoo jurumu i buloo kono. Wolu naata loo, i ko Barrow for 5 years. Barrow for 5 years. A taamata teŋ. Barrow for 5 years. Wo sori baaɲolu loota i ye wo le ke. I ye kodoo jurumu i bulu. Wo kodoo labaŋo naata ke ɲaadii, a fitinoo maŋ labaŋ i dammaalu teema. Dalasi miliyoŋ 6. A fitinoo labanta i dammaalu le teema. I fitinata, i janjanta. I maakaŋo deyita. Although i ye meŋ ɲini jee, i ye wo soto le. Bari i lafita ɲini la ko puru ka Adama Barrow tambindi, a ye 5 years soto. I ye wo le ɲini jee, i ye wo soto le. Hani niŋ a tara miliyoŋ 100 le tiɲaata, itolu la haajoo te jee koteke. Bari i ye meŋ fo, Ala ye wo succeed ta le. I ka taama teŋ ne. M bee be siiriŋ, n ka korosiroolu le ke, n na miiroolu le be n kuŋolu kono. Itolu te wo taa noo la ntolu bulu de. Ntolu ka meŋ miira, wo be n kuŋolu kono. I la karaŋo be i bulu, n na miiroo be n bulu. Moo te karaŋ noo la i ye londoo soto, maŋ miiroo soto de. Wo hadamadiŋ kiliŋ te jee meŋ si taa i ye karaŋ, i ye karaŋo londoo soto, miiroo te a koto. I la karaŋo te taama la, a te work la, it's not going to work at all. M be muta la. Gambia diŋolu, m bi naa finti la UDP faŋo le kamma. Meŋ keta UDP la executive. Diyaamoo siyaata, diyaamoo be siyaariŋ. I be a bee lamoyi kaŋ, bari i te soŋ na finti la ka moolu jaabi. Aduŋ this should not be done. Should not be done at all. A maŋ ɲaŋ na ka ke. Ite la kooroolu niŋ wolu loota, i be faasaaroo la, i be kumoolu fo la. Ali maŋ finti ka i jaabi, ali maŋ finti ka siloo yitandi i la. Diyaamoo ye tenkuŋ, n si a loŋ be loo la bulu jumaa le kaŋ, n si a loŋ. Bari i bee be deyiriŋ, i tuloo bee be audio lamoyi la, i be deyi la. Maybe i ka a fo le ko these people are very stupid. M maŋ stupid de. Ŋa n na patiyo le kanu, ŋa n na ɲaatonkoo le kanu, ŋa bankoo le kanu. M maŋ stupid de. Ŋa n na ɲaatonkoo le kanu, ŋa n na patiyo le kanu, ŋa n na bankoo le kanu. Wo le ka n duŋ diyaamoo to. Niŋ ali maŋ finti, ali finti la, because tooɲaa ɲaŋ na bo la alitolu le bulu. Bari ali bee be deyiriŋ. Ali te finti la puru ka kumoo fo ntolu ye. Woto silaŋ niŋ i ye wo kumoo jiibee, woto a be ɲaadii le? Ali korosiroo ke a la baŋ? UDP diŋolu, ali korosiroo ke ɲiŋ daliiloo la baŋ? Meŋ be keriŋ ka wo le fo de. Kafoo, niŋ i lafita kafoo ye tiliŋ, fo tooɲaa fo kafoo kono. Niŋ i lafita kafoo ye tiliŋ, fo ŋa kuruŋolu jenkendi kaŋ. Niŋ i lafita kafoo ye tiliŋ, fo ŋa ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa ɲoo faasaa, ŋa kafoolu tilindi. Ɲiŋ to ne be n samba noo la. Bari doo tara jenkeriŋ, doo tara feŋ. Silaŋ niŋ tilindiŋo naata a ko a be tambi la, a botata jenkoo fee duŋ, niŋ a botata jenkoo muta kaŋ, a fanaŋ be jenke la. A te tiliŋ noo la. Tiliŋo duŋ, wo le duŋ saabu ɲimmaa ti meŋ si ntolu samba noo. Bari niŋ silaŋ niŋ tiliŋo be ite ɲaato, i naata i futata, i lafita seli la, i futata tiliŋo la doroŋ, tiliŋo be i puusi la, i fanaŋ ye jenke. Niŋ i jenketa doroŋ, muŋ ne be ke noo la? I lafita meŋ na, n te a soto noo la. Bari ali si ke korosilaa ti, ali si ke miiralaa ti, kafu baa le be ali kooma meŋ semboo warata baake. Keme wo keme siidilaa 90 be looriŋ alitolu le kooma. I bee ka faasaaroo dii jumaa le la, alitolu le mu. Niŋ tinewo naata, janniŋ ntolu doolu be kata la ali la, m be feeroo le ke la, bari palaasoo bee be dii la alitolu le buloo kono. Ali si je i kalamuta baake de. M be kele wo kele la, niŋ n ka a kele bankoo ye, n ka a kele alitolu fanaŋ ye. Ntolu ka tooɲaa le fo de. Ntolu be ɲiŋ, niŋ i ye a je n dunta forumoo to, fo n keta, fo n ka diyaamu forumoo kono, ŋa tooɲaa meŋ je, n ka bula wolu le nooma, n ka wo le fo. UDP, bari ntolu le faŋolu loota n ko tooɲaa patiyo le mu. Woto niŋ n tooɲaata, n be a fo la ɲoo ye ne de. Niŋ i ye tooɲaa fo bantalankoolu ye, i naata i ye tooɲaa fo pati diŋ doolu ye, woto ite la patiyo kono fanaŋ i ɲaŋ na finti i ye tooɲaa fo i ye de. Niŋ i maŋ tooɲaa fo i ye, A munta ite la, i maarii la, i la tiliŋo nafaa te a la de. Aduŋ ɲiŋ Forum diyaamoo, a bee taata naata, tooɲaa le ɲanta ka taama a kono. I ka meŋ fo ka diyaamu mennu ye, maybe itolu la hakkiloo warata ite ti, ite ka mennu lamoyi, aniŋ itolu ka mennu lamoyi. Itolu le be kesoo bondi noo la, niŋ kesoo niŋ fuufuloo bondi noo la ɲaamoo kono. Ite meŋ ka diyaamu, ite ka a fo le verbally, bari puru ka a tomboŋ ka kesoolu bondi ɲoo kono, komeŋ tiɲa tiɲaariŋo be tiɲa kendoolu kono ɲaameŋ, wo be lamoyilaalu le bulu. Wo to ali ŋa n faŋ kooma jiibee. UDP meŋ be laariŋ ntolu kaŋ, hani niŋ moo maŋ a fo ali ye, ntolu faŋo ɲanta wo loŋ na le. UDP diŋo bee, biriŋ musoo to fo kee, dindiŋ keebaa, meŋ be laariŋ bee kuŋo kaŋ, ntolu ŋa wo loŋ ne. Parti jumaa le be barakariŋ bii? Parti jumaa le ka loo bii, biriŋ kartoo fata aniŋ bii teema, i ka loo, i ka bula mansakundaa ma, i ka a kisikisi? Parti jumaa le mu, niŋ a maŋ ke UDP ti? Ɲiŋ ne ye i fasi. Ɲiŋ daliiloo le ye i fasi de. I lafita loo dulaa ke la ɲiŋ ne la, bari i te a ke noo la a la, bari n be demokarasi le kono. Bari i maŋ nentiri ke puru ka i la partiyo la ka loo ka bankoo la kuwolu dadaa. Wo te ke noo la kasoo ti. Wo te ke noo la kasoo ti at all. I ye ɲiŋ ne loŋ jee, i ye a loŋ ko wo te ke noo la kasoo ti. Saayiŋ i si muŋ ne ke noo? I si duŋ n kono, i ye n kisikisi, fo i si siloo soto ntolu la. APRC fele, ɲiŋ parti warama baa kato. A fele a talaata fula ti. NPP, wo faata. PPP, wo fanaŋ faata. I bulata Mama Kandeh la kafoo kono. I ye wo fanaŋ doojoranti ɲaa. Fo bii n be temboo meŋ to bii, hani parti kiliŋ, hani député kiliŋ a maŋ a soto noo, niŋ a maŋ ke a la council kotoolu meŋ be a bulu. Saayiŋ, daanaka, i ye wo fanaŋ, i ye a toora le, i ye a mantoora le, a be temboo meŋ to. Bari moo meŋ ye a loŋ ko i la partiyo be looriŋ, député te i kooma, i ye i mantoora le. Saayiŋ i naata naa finta UDP le kaŋ. UDP la barakoo niŋ a la semboo, aniŋ a la duwaa jaaboo, wo le ye a tinna ntolu be looriŋ, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ siiraŋ 16 kaɲi noo. Bari i ye meŋ wuli kamma, kaatu i ye a fo le ko siiraŋ fula nte tambi noo la wo la. Niŋ a tara wo siiraŋ fula ntolu danta wo la nuŋ, donc bii ɲiŋ te siiraŋ fula, i ye a fo niŋ ŋa taa reconciling, reconciliation, i te soŋ na a la, i te hani a miira la faŋ. Because a be a tara majority be i buloo kono, meŋ diyaata i be wo le taamandi la, meŋ lafita diyaata i be wo taamandi la bankoo kaŋ. UDP hani niŋ a diyaata ali ye, ali te a noo la. Because a semboo te ali la, a député te ali bulu. Ali si jee korosi baake, ali jee kusonsoŋ. Ali si a loŋ ɲiŋ ne be daliiloo kono. Saayiŋ i tonta ali kaŋ ne puru ka ali tollee, a ye tiɲaaroo meŋ fo ko a be n janjaŋ na, i be wo le toŋ kaŋ teŋ. Bari i ye a samba niŋ maaɲaa doolu la, i ye a samba naŋ coalition doolu la. Ko NPP niŋ UDP ye taa coalition la. I ye a samba ɲiŋ siloolu la. Itolu faŋo te finti la i ye a samba naŋ de. Bari itolu ye a loŋ ko kiliŋ te sii la meŋ ye a loŋ ko i si sii. N bata ŋa naa muru naŋ. Bari i ye a loŋ ne ko itolu kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ko i si naa noo, i niŋ Hussein ye sii face to face puru i ye diyaamu a ye. Ka bo Adama Barrow la fo ka naa jii fo downside. Kiliŋ te jee meŋ si haaɲi a la. Bari niŋ moo ye kuruŋyaa ke, a ka tara denderiŋ. A te finti kenema de. A be tara la denderiŋ ne waati wo waati. Jee ɲiŋ palaani. Coalition meŋ ye a londi, coalition sebi, ye a tondi, parti woorowula coalition banta le, saayiŋ wo partiyolu bee faata le. Saayiŋ coalition meŋ be jee, parti fula coalition, i lafita wo le la, i lafita ate le ke la ɲaatonkaŋo ti, puru a ye ke media ti, i dammaalu teema. I si a je i ka a fo ko wo coalition, wo tiɲaata le, bari a fele a ye kutamaaloo, a ye reconciling ke, UDP aniŋ NPP bee keta kiliŋ ti. Ɲiŋ ne mu i la miiroo ti. Bari nte maŋ a miira a si taa noo. Aduŋ n maŋ a miira a si ke noo. Kaatu UDP fanu baata le. Biriŋ jaŋ fo abroad, n bee be lamoyi kaŋ. N bee be a constat, n be a jiibee kaŋ. Hani niŋ a tara na executive wolu maŋ n mampaŋ, niŋ i ye a noo kana maŋ n mampaŋ. Wo nte problème ti. Bari ntolu dammaalu be dunoo bondi noo n faŋ kuŋ kaŋ ne. Aduŋ n be UDP n be a kiisandi noo la, puru a ye bula kataa kono, a te ke noo la. Ntolu be wo noo la le. A daa be n na, a diyaamu daa be n na, nentiri te a koto, kajafiri te a koto, meŋ mu siloo ti n be taama la wo le la. Tooɲaa meŋ be UDP looriŋ a kaŋ, wo tooɲaa kiliŋo n be bula la wo le nooma. Ŋa a topatoo fo ŋa seyiŋ n na noo to. Bayiri n be daameŋ bii, n ka ɲee taa le. Ntolu ka ɲee taa le de. Hani niŋ n maŋ sii siiraŋ kaŋ, ntolu la gaɲeeroo be n bulu. Duniyaa bee ye a loŋ ko ntolu le gaɲeeta. Duniyaa bee ye a loŋ ko n na kaɲoo be n bulu le. I lafita jee le damage la n bulu, a te ke noo la. UDP balanta feŋ wo feŋ na, duniyaa ye a loŋ ko bankoo te taa, ɲiŋ te bankoo taamandi noo, NPP te bankoo taamandi noo la. Niŋ a tara UDP maŋ tara dendiya baŋ. I te feŋ soto noo la. I si bankoo dookuu noo meŋ. N be tara juujuu jaraa la ɲoo kaŋ teŋ ne, fo sanji luuloo daa ye sii. Ŋa muru kampaaɲoo la. A si a tara moolu mennu ye a loŋ, itolu mennu ye a tambindi, itolu faŋo taata, i koriita, i bataata, i bataata, fo i lafita, i pareta puru ka ɲoo suboo domo. A be labaŋ na wo le la. Kaatu ɲiŋ kuwo ka taa ɲaamiŋ, sanji luuloo janniŋ wo be sii la. Wo be a tara n pareta puru ka ɲoo suboo domo. Waatoo ne tapaleyaa semboo be wara la bankoo faŋ kaŋ. A te daŋ na mansakundaa kono, a be finta bankoo faŋo banta le kaŋ. I si moo je a ye naa a ye i dundi kuu to, a ye naa a ye feŋ, i dundi kuu to i maŋ ɲaŋ duŋ na daameŋ, i te ye i faŋ trouble. I si a bira ko i be sotoo ke la jee. Feŋ te ite dundi la wo to fo koriyo. Koriyo le be i dundi la a to de. Koriyo meŋ be i kaŋ. Dimbaatiyo buka foroyaa. Koriyo le be ite dundi la jee. I te i faŋ dundi kuu kono, i te i faŋ bondi noo la meŋ kono. Muŋ ne ka wo saabu? Koriyo le ka a saabu hadamadiŋo ma. Gambia be bad stage le at this moment. N bulata kunuŋo kono, n taata n be baa teema. N na jiiboo katita. I te muru noo la kooma, i si taa noo ɲaato. Saayiŋ n be jiibaliŋo le bulu, saayiŋ a be n fayi la mintoo le. Niŋ tubaasi foɲoo naata a bulata n kaŋ jee, a ye n tara jee, n be ke la ɲaadii? Kuruŋo be kupi la de. Niŋ kuruŋo kupita, muŋ ne be ke la? Kasaaroo nte wo ti. Ali kooma jiibee, ali korosiroo ke baake. UDP la militanoolu, n be diyaamu la de. Aduŋ n be tooɲaa fanaŋ fo la. Tooɲaa n be wo fo la de. Kaatu niŋ i maŋ tooɲaa fo, i be taa faniyaa fo la. Niŋ i ye faniyaa fo, wo maŋ UDP arranger. Tooɲaa meŋ be looriŋ a kaŋ, n be continuer la wo tooɲaa la, fo janniŋ luŋ meŋ na Ala be n siindi la. Aduŋ wo tooɲaa wo le be n na mansakundaa dii la. Ɲiŋ tooɲaa, wo le be n na mansakundaa dii la. Gambia diŋo mennu be denderiŋ, i bee ka ɲiŋ tooɲaa le lamoyi. I bee ka ɲiŋ tooɲaa le lamoyi. Niŋ n parakasita a kaŋ doroŋ, n be duŋ na dinkoo kono. Niŋ i dunta dinkoo kono, juloo te i bulu, jumaa le be wondi la? Koloŋ meŋ, moo meŋ jolonta koloŋ kono, juloo te ite bulu, jumaa le be ite bondi la? Jee kunu. I daha. Suuraalu ka a fo le n demisiyaa la. Suuraalu ka wo le ke n demisiyaa la. Moo meŋ tambita, i maŋ baluu, i ka bula wo fasoŋo le kono. I lafita UDP bula la wo koloŋo le kono. Bari a koloŋo a te taa noo de. Ŋa koloŋo jiyo bee saba le fo a jaata kaw. Hani i jolonta jee, tana te soto la. Kaatu n be diyaamu la le fo janniŋ luŋ meŋ na solution ɲiŋ be paasi la. Ntolu ŋa a loŋ ne ko Daaboo te soŋ na a la. Bari mennu be a bala, n be jelu le kusonsoŋ kaŋ. Bari moo kuŋ kiliŋ na buka kuu ke noo faŋ na moo te bala. Fo i faata la soto. Daaboo wo kuŋo te soŋ noo la. A te soŋ. A ye koomoo kalamuta le, a ye koomoo je le. N be ali tentu la, n be ali jayi la, n fele selifanaa siita, n be taa saloo la. Bari bituŋ ka ɲiŋ kuma ko n fa ali si ali tuloo tu jee. A lafita coalition doo le bili la. Coalition o ɲiŋ te taa de. Bari coalition doo failta le. Saayiŋ i lafita kutamaa londi la. Saayiŋ coalition o, two main coalition i lafita wo londi la. Two main coalition. I lafita ɲiŋ ne ke la, a te ke noo la, a te work la. Ali a fo Musu Keebaa ye ko a te work la. Meŋ duŋ te work la, kana i faŋ sumaŋ a la. Feŋ feŋ ye a loŋ ko a te work noo la, wo le mu a te taama la. Meŋ te taama noo la, a bula jee. Deenaanoo meŋ be suusoo la, niŋ a maŋ sii taamoo la, i ko i be a taamandi la, i be problemoo dii la a la. Siŋo te a noo la, duŋ noo la. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ali abaraka baake, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be ali lamoyi kaŋ kibaaroolu la, n fanaŋ ŋa finti ŋa kibaaroo ti. Koromoo niŋ buuɲaa kaŋ. Ŋa Gambia diŋolu kunindi, niŋ meŋ be keeriŋ i si a loŋ, meŋ ye i jaahali i si a loŋ, n si tooɲaa fo ɲoo ye. Wasalaam, ali abaraka. Professor Sanyang, thank you very much. Thank you.